Ano chini koktwma thumnairokno belai kheno hambai. Tini o jorao chwng saklaimung chini joto lukurokni bagwi, thwngkwrwngrokni bagwi. Ani logio tongo chini TTAADC haphangni Sports and Youth Affairs Department ni chini Principal Officer, chini borom gwnang Omordeep Debbarma. Tei tini o saklaimung bisingtwi chini joto thwngkwrwngrokno awaimung. Chwng thanai bisio chwng nukha chini TTAADC haphangni bwkhaktwi chini bubagrani chaitokmung bai, bubagrani saktharmung bai, chini Honorable CM ni twidulma bai, chini Honorable Deputy CM ni twidulma bai tei joto EMs rokni chaitokmung bai chwng Tipra Football League chwng success wngkha. Main chini theme tongo, chini sikla chalairokno drugs ni phiyogwi thwngmungni hapharo sochawi borokno sak kaham, kha kaham, tong kaham, lam kaham phunuknani chini main naharmung abo. Abo hai kheno chwng taklai bisio bo chini Tipra Cricket League T20 obo chwng chengnani bwkhak thangwi tongo. Chini obo same no main naharmung hwnkhe chini sikla chalairokno drugs ni phiyogwi chwng borokno sak kaham, kha kaham, tong kaham tei lam kaham phunuknani lama swnamnani bagwi chwng Tipra Cricket League chwng narwkkha. Abo chini inter sub-zonal puila thwngnai, aboni yagulo inter zonal thwngnai. Final o je kwplai wngnai, borok bo haino hai 3 lakh prize mannai. Aboni yagulo second tongnai borok hwnkhe 1.5 lakh prize mannai. Tei chini joto sub-zone ni players rokno chwng jersey distribute khlainai. Tei haino hai thwngwi teisa kwplai wng phaiphinai chini sub-zone o, borokno bo teisa jersey rijak phinai. Tei kwbangma chini je instruction rok, abo bebak chini zonal eba chini sub-zonal ni officer ni bisingtwi norok o details rokno mannai. Chini office ni hoite amo chwng instruction rohornai, rules and regulation tam tongnai chini thwngnairokni bagwi, abo bebak details norok zonal, sub-zonal tei obo mannai. Hwnkhe haino hai ang koinai chini joto sub-zonal amchaini chini players rokno je thwngkwrwngrokno borokno awaimung dakti dakti ridi. Chwng bwskang phainai 20 tarik o month ni bisingo no chwng o khela no chengwi rinai. Aboni yagulo chwng final buphuru match wngnai, final match buphuru wngnai, abo chwng teisa haino hai chwng achugwi decide khlainai. Oboni bagwi bo chwng haino hai final ni bagwi thangnai je chwng khela tongma hai kheno, taklai bo chwng abono chwng committee swnamwi haino hai khe chwng teisa awaimung riphinai. Hambai. Cricket League, jemon thanai bisio chwng Tipra Football League chengma hai, omo bo haino hai chwng Tipra Cricket League, cricket lovers eba cricket thwngkwrwngrokni bagwi chwng tongnai obo tournament. Amo khe court dues bai wngnai na tennis ball? Tennis ball bai wngnai. T20 mane abo wngnai? T20. 20 overs. Knockout. 20 overs knockout. Puila swkang chwng inter sub-zonal thwngranai, aboni yagulo inter zonal hwnai. Final hwnkhe chini oro headquarter phai thwngbainai. Je chini sub-zonal tongmani tabuk kwtal sub-zonal wngkha, abo norok chini official details manwi thanai. Je tabuk je chwng kwtal sub-zonal khulumani aro no hoito team phainai. Hambai. Omor bebak chini details hwnkhe chini officially rohorjaknai chini zonal twi. Abo bebak norok aro through twi manwi thanai. Khela hwnkhe 20 tarik simi chengnai. O month ni, this month. 20 tarik March. First prize 3 lakh, second prize hwnkha hwnkhe 1.5 lakh. Tei man of the match, man of the series aborok bo tongnai. Amo khe bebak norok official chwng jebo send khlainai through ZDU, mano details manwi thanai. Second prize bai first prize simi rwnai. Tei man of the match, man of the series bo tongnai. Third prize bo tongnai. Third prize tongla.